un arrangement de Jérôme Gollet, Les Sud-Américaines de Michel Fugain est sorti sur l'album éponyme en 1979. Né à Grenoble le 12 mai 1949, Michel Fugain est un chanteur de variété française mythique qui a hésité entre médecine, cinéma et chansons. Dès 64, Fugain devient compositeur, travaille à ses propres chansons, influencé par la musique anglo-saxonne, classique et la musique de film. Il est un symbole de l'esprit idéaliste et communautaire des années 70, avec sa troupe hippie du Big Bazar. Sur cette ère de samba dédiée aux beautés latines, il renoue avec le succès, mais aussi avec l'autoroute des vacances, un dernier morceau avant 20 ans de succès plus modéré. C'est une belle histoire qui n'est pas encore terminée, puisqu'il revient sur le devant de la scène depuis quelques années. Donc c'était les Sud-Américaines. C'est ton cœur qui est la seule église, chante une touffe blonde bouclée et des lunettes blanches, derrière lesquelles se cache Michel Polnareff, né le 3 juillet 1944, pianiste et mélodiste pop, figure incontournable de la variété française. Ses provocations et prises de position lui ont valu une réputation d'homme à scandale, ponctué d'un exil en chimérique. Il cultive une apparence jugée trop efféminée. Ses textes prônent la liberté sexuelle et dénoncent les carcans d'une société conservatrice. Nous vous proposons de répondre OK pour un rendez-vous sur quelques tubes de l'amiral. Donc on a tout d'abord Dans la maison vide, sorti en 1972. Je suis un homme, chanson sortie en 70, sorte de réponse à une énième agression qu'il subit pour son apparence androgyne. On ira tous au paradis, 72, sur laquelle se greffe un cœur non professionnel, constitué de passants et qui dépasse le dilemme entre bien et mal. Love Me, Please Love Me, tube de son premier album en 1966, prix de la critique du Festival de la Rose d'Or d'Antibes et douloureuse déclaration d'amour. Enfin, Tout pour ma chérie, sorti en 72, chanson d'amour pop et réjouissante, scandée du haut d'un piédestal en cristal. Sur un arrangement de Jérôme Nollet, voici le retour nostalgique sur une poupée qui fait non. C'est Polnareff. We'll be right back.
amoureuse. Ah oui, ok. Oui, c'est mieux. Toulouse est une déclaration amoureuse de Claude Nougaro à sa ville natale. Né le 9 septembre 1929 et mort le 4 mars 2004, d'abord poète, il connaît par la suite le succès à partir des années 60 et devient une figure emblématique de la prose chantée française. Ailleurs et ici, superstar. Grand amateur de jazz, de musique latine et africaine, jouant habilement sur la musicalité des mots, il s'applique tout au long de sa carrière à unir chansons françaises, poésie et rythme. S'il veut chanter l'espoir, ses œuvres sont marquées par les références à l'alcool et d'autres sont plus engagées politiquement. Toulouse sort en 1967. Elle va acquérir au cours des années 70 et 80 un statut emblématique pour la ville jusqu'à être considérée comme un hymne officieux. Sans trêve ni repos, nous rendons hommage au petit taureau. Même s'il n'y aura pas de pluie de dollars sur New York, nous éviterons de broyer du noir et embarquerons direction les violettes et la pincée de tuiles de la cité gasconne, et qui vivra mourra. Sur un arrangement de Jean-Jacques Chartres, voici Toulouse. Thank you.
Dans le temple de la chanson française, Michel Sardou est un monstre sacré. Né le 26 janvier 1947 à Paris, après quelques timides débuts à la fin des années 60, Michel Sardou acquiert un véritable gain de popularité dans les années 70. Il a vendu plus de 100 millions de disques, ce qui le classe parmi les plus grands vendeurs de disques français. Un artiste qui réunit toute la famille, de 7 à 77 ans, celui qui, malgré les controverses, a fait sa révolution en chanson. Nous allons encore l'aimer en redécouvrant la terre brûlée au vent, les landes de pierre, de son fameux titre « Les lacs du Connemara ». Sortie en 1981 sur l'album éponyme, elle est devenue au fil des décennies la Marseillaise de minuit. Le texte s'inspire finalement du film « L'homme tranquille » de John Ford, en évoquant un mariage irlandais et laissant le conflit entre protestants et catholiques en toile de fond. Comme quoi, par tous les chemins, on y revient. Sur un arrangement de John Glenesk Mortimer, faisons place à la Java du samedi soir, voici les lacs du Connemara. Thank you.
Jacques Brel, qui n'a que l'amour, est né le 8 avril 1929 et mort le 9 octobre 1978. Auteur, compositeur, interprète, poète, acteur et réalisateur belge, il excelle dans tout ce qu'il fait. Après des débuts difficiles, il connaît la consécration à partir de 1956. Au sommet de sa popularité, il abandonne pourtant le chant en 1967 et se consacre au cinéma. Avec plus de 25 millions d'albums vendus à l'international, Jacques Brel demeure un représentant important de la chanson française à l'étranger. Nous vous proposons de redécouvrir, en version instrumentale, quelques-unes de ses plus belles chansons. En 1959, il chante « Les Flamandes », hommage au plat pays qui est le sien. « Madeleine » est une chanson créée en 61, devenue un classique à la scène. Madeleine serait une amie proche qui lui aurait posé un lapin, oublie qui fut à l'origine de la chanson. La valse à mille temps sort en 1959. Elle aussi fait partie des classiques de Jacques Brel. S'appuyant sur les trois temps traditionnels d'une valse, la chanson débute lentement puis s'accélère progressivement. C'est Paris qui en bat la mesure. Bruxelles, enfin, est une chanson sortie en 62. Jacques Brel évoque la capitale belge au début du XXe siècle, ses lieux emblématiques, au temps où Bruxelles chantait, rêvait et bruxellait. À l'issue de ce morceau, nous prendrons quelques minutes d'entracte. Hein ? Quelques heures d'entracte. Le temps de se rafraîchir. Voilà, donc en attendant sur un arrangement de Dominique Wickuis, voici l'œuvre d'un artiste que l'on ne veut pas quitter, Brel. Thank you.
Voilà, comme vous l'a précisé notre présentatrice préférée, Lou, on va faire quelques heures d'entracte, au moins deux, parce qu'il y a une buvette juste en face, là-bas, et avec la chaleur qu'il fait, bien, il faut bien s'arrêter. Bon, bien sûr, on va faire entre 15 et 20 minutes d'entracte. Alors profitez-en pour aller vous rafraîchir au fond, à la buvette. Merci beaucoup, on vous retrouve tout à l'heure. Merci.